Di fat, il ream dal cîl al è compagn di un paron di cjase che al saltà fûr propit a buinore par contratâ lavorants pal so vignâl. Lât convignût cui lavorants par un denâr al dì, ju mande intal so vignâl. Saltât fûr viers lis 9, al cjalte altris di lôr che a stavin in place cence fâ nuie. Ur dîs: Lait ancje voaltris tal gno vignâl, che us darai la pae juste. E chei e van. E torne a saltâ fûr viers misdì e lis 3 e al fâs compagn. Al salte fûr ancje viers lis 5 e al cjate altris che a jerin li. Ur dîs: Parcè mo staiso qui dut il dì cence fâ un colp di nuie? E i rispuindin: Parcè che nissun nus à contratâts. Ur dîs: Lait ancje voaltris tal gno vignâl. Sor sere, il paron dal vignâl i dîs al so fatôr: Clame i lavorants e daur la pae, scomençant dai ultins fintremant dai prins. Si presentarin chei des 5 e a àn cjapât un denâr par om. Cuant che si presentarin i prins, e crodevin che ur ves dât di plui, ma a àn cjapât ancje lôr un denâr par om. Tal cjapâlu e bruntulavin cuintri dal pari di famee, disint: Chei ultins che a àn lavorât dome une ore e tu ju âs tratâts come di nô, cuant che o vin sopuartât il pês e il cjalt de zornade. Lui i rispuint a un di lôr: Amì, no soi stât injust cun te, no âtu contratât cun me par un denâr? Cjape ce che ti doi e va indenant. O vuei dâi a chei ultins propit come che ti ai dât a ti. Parcè, no podaressio disponi de mê robe come che o vuei jo? O no isal puitost il to voli che al è deventât trist parcè che jo o soi bon? In cheste maniere i ultins e saran prins e i prins e saran ultins. Intant che al leve sù a Gjerusalem, Gjesù al menave fûr i 12 fûr di man, e biel cjaminant ur dîs: Ve, o lin sù a Gjerusalem, e il Fi dal om al sarà consegnât ai sorestants dai predis e ai scriturics, che lu condonaran a muart, e lu metaran tes mans dai pagans, che lu sbelearan, lu flagelaran e lu metaran in crôs, ma la tierce dì al resussitarà. Si svicine a lui la mari dai fîs di Zebedeu, insiemi cui siei fîs, e si bute in zenoglon par domandâi alc. Lui i domande: Ce vuelistu tu? E jê a lui: Ordene che chei mei doi fîs si sintin un a la tô diestre e chel altri a la tô çampe tal to ream. Gjesù i rispuint: No savês ce che o domandais. Podêso bevi il gno caliç che o stoi par bevi jo? I rispuindin: Lu podìn. Ur dîs: Il gno caliç, chel sì lu bevarês, ma sentâsi a la mê diestre e a la mê çampe, no soi jo che o ai di dîusal, ma al è riservât par chei che ur à stât distinât dal Pari gno. Sintint cheste, chei altris 10 si inrabiin cuintri dai doi fradis. Alore Gjesù ju clame dongje di se e ur dîs: O savês che i sorestants de nazion e fasin pesâ sore di lôr il lôr comant. Fra di vualtris, però, nol varà di jessi cussì. Ma chel di vualtris che al è deventât grant al sarà vuestri servidôr. Chel di vualtris che al volarà vê il prin puest si fasarà vuestri sclâf, come il Fi dal om, che nol è vignût par jessi servît, ma par servî, dant la sô vite par riscatâ tant di lôr. E juste cuant che a saltavin fûr di Gjerins, al veve daûr un grum di int, e i doi vuarps e jerin sentâts adôr de strade. Sintint a dî che al passave Gjesù, e tacavin a berlâ disint: Signôr, ve dûl di nô, Fi di David. La fole e scomence a cridâur par che a stessin cidins. Lôr invezit e berlavin ancjemò plui fuart: Signôr, ve dûl di nô, Fi di David. Gjesù si ferme, ju clame e ur dîs: Ce volêso che us fasi? E lôr: Signôr, che si vierzin i nestris voi. Gjesù al sint compassion di lôr, i toce i lôr voi, e tal moment e àn viodût, e si son metûts a lui daûr.